Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Mandoding ma hita. Lape. Haleluya nomor. Lape. Siap. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, puji-pujian ampa tarima kasih do sombahkonon nami hu Bamu, halani holong ampa idop ni uhurMu, boi hanami mangadongkon partonggoan ijon sadari on. Sai ro ma Ham marhasadaon pakon hanami. Ai hataMu do rigapan bani goluh nami on, sai parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada, ase ihagoluhkon hanami tongtong hagoluhan na humbaMu. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 302, bait na pertama pakon bait na patoluhon. Puji hita Naibatanta, puji hita Naibatanta, puji hita Anakni in, dodingkon hita torus. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni. Puji hita ge TonduyNi, sitolu sada do i. Haleluya, haleluya, sitolu sada do i. Bait na patoluhon. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Bamu. Bai arian pakon borngin idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Mambaca Parmahan na Madear. Martonggo ma hita. Kita bersatu dalam doa. Tuhan, sebentar kami akan membaca Parmahan na Madear. Biarlah hikmat Tuhan yang melingkupi kami dan menolong kami serta memberikan hikmat pada kami agar kami dapat mengerti akan maksud Tuhan di pembacaan Parmahan na Madear ini. Terima kasih Tuhan Yesus, di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sidea pe dihut do arahkononku. Adong ope biri-biriku na legan na so humbani harang on. Sidea pe dihut do arahkononku, anjaha tangihonon ni sidea do sorangku, gabe sada hulanan ma ia anjaha sada parmahan. Johannes 10 ayat 16. Jesus hu dunia laho paluahkon jolma. Halani ai ia manghasilhon ganup jolma parsimada bani haluahon ampa hagoluhon na binobanni. Ai do ase ganup jolma idilo janah iarahkon masuk humbani hulananni. Hulanan ai ma halak na mambalosi janah na mamporsayai Jesus na gabe sipaluahni. Anjaha Jesus Kristus sandiri do na gabe parmahan ijai. Jesus sandiri do na mambere ampa na pasirsirhon haluahon, hagoluhon ampa na manramoti hulanan ai. Tapi sonari, domma nani ganup jolma masuk humbani hulanan ai? Balosni tontu lape. Buei ope biri-biri ni Tuhan in na i darat ni hulanan ai. Sidea ai ma na lape mananda holong ampa idop ni uhur ni Tuhan in. Sonai age halak na targoran Kristen, tapi lang be mambahen Jesus sibalosan ampa siirikononni. Sidea on ai ma na iparjabolon dosa ampa hisap-hisap ni dunia on. Tapi age pe sonai sidea pe igoran Jesus do biri-birini. Halani ai porlu do uhur ni Jesus ase masuk hubani hulananni, holong do uhurni mangidah ganup biri-biri. Ise do pakeon ni Tuhan in mangarahkon pakon mandilo sagala biri-birini na i darat ai? Gereja, ai ma hita selaku halak na porsaya, ai do idilo janah isuruh Tuhan in laho mangarahkon sagala halak na lape mananda ampa mangkagoluhkon holong ampa idop ni uhur ni Tuhan Jesus. Horja ai ma na maningon do sidalankononta. Domu hujai do tujuan pandiloon banta ai ma mambaritahon ambilan na madear. Na igoran hita ma ai horja zending, na martujuan ase ganup jolma tariluh bani holong ni Tuhan Jesus na mambere haluahon ampa hagoluhon sisadokahni dokahni. Ase patut ma perhatian na banggal banta ai, na berarti pelayananta lang dear pitah sibuk mangurusi na dob ibagas hulanan in tumang. Na maningon do bereonta perhatian ampa pelayanan na banggal dompak biri-biri ni Tuhan in na i darat ope. Ingat hita, ganup do halak homa sasaran ni pelayanan ampa kesaksianta marhitei na mandalankon holong ni Tuhan in bani goluhta siganup ari i tongah-tongah ni keluarga, gereja, masyarakat, pakon bani ganup jolma. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, ojur Ham ma hanami ase tongtong mambalosi Ham, janah marharigason mandalankon suruhanMu manaksihon hata hagoluhan na humbaMu in. Ham ma tong na marmahani hanami. Amen. Mandoding hita. Bani Haleluya nomor 353, bait na patoluhon pakon bait na palimahon. Tartangar do? Tartangar. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita bani Haleluya nomor 353, bait na patoluhon pakon bait na palimahon. Marsora. Mana sih? Itunya mana, Nak? Ininya? Enggak, ininya. Tangihon hatani ihutkon ma in. Tangihon hatani ihutkon ma in. Tangihon hatani ihutkon ma in. Ondoskon dirimu bai gomgoman in. Pangindo bai Tuhan tonduymu tontu in. Pargogoh ma horjahon hata tani in. Bait na palimahon. Sai jolom tangan ni pangindo ma on, ramoti buhoi au susianmu on, pabulat uhurhu, patogu au on, manggolom hatamu bani goluhkon. Padasan nami bani Bapak Pendeta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, bani panorang on, bani borngin nari on, age pe lang boi hanami riap bani sada ianan, marhitei aplikasi Zoom on, na boi cara nami Tuhan laho martumpu marhitei partonggoan nami bani panorang on. Tuhan, on ma hanami kuriamu GKPS Cililitan, hun sektor 1 das hubani sektor 3. Alas do uhur nami Tuhan, bani panorang on, boi hanami marjumpah bani partonggoan nami on. Secara khusus Tuhan, martonggo do hanami hubani hasoman nami, kuriamu na terpapar Covid. Bapa, bere Ham ma gogoh hubani sidea. Bere Ham ma pangarapan hubani sidea. Ulang adong sada pe hubani sidea Tuhan na mandolei. Ase bertambah-tambah gogoh ni angkula ni sidea Tuhan, laho manlawan Covid-19 on. Pos do uhur nami Tuhan, sai sirsir do Ham mangurupi hanami haganupan. Tarlobih hasoman nami na terpapar Covid. Gogoh na humbamu tontu melipat gandakan gogoh na humbani sidea. Ase boi tongon sidea Tuhan maluah bani Covid-19 on. Terima kasih ma Bapa, bani na laho manjalo hatamu pe hanami bagas borngin nari on. Ham do totap na gabe pangarapan nami, na mambere gogoh homa hubennami ibagas na manjalo hatamu hanami Tuhan. Saut ma harosuh ni uhurmu Bapa, marhiteihon ni ambilan nami na ijalo hanami bagas panorang on. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Amen. Horas Bapa haganupan. Horas. Horas, horas, horas. Horas. Iya. Hata ni Tuhan banta ibagas sadari on. Horas, horas, horas. Ai ma humbani Markus 6 ayat 1 das hubani ayat 6a. Ai do tene. Ya. Markus 6 ayat 1 das hubani ayat 6a. Sonon ma nini. Jesus i huta Nasaret. Jadi bingkat ma ia hunjai laho hu huta hagodanganni, anjaha iirikkon susianni do ia. Anjaha sanggah ari Sabat, mangajar ma ia i rumah parguruan. Jadi longang ma halak sumbuei na manangar ai, nini sidea ma, hunja do in roh bani? Hapentaran aha do na binereni in bani? Anjaha sonaha do, ase boi jadi halongangan na sonai marhitei tangan? Ai lang ia do tukang in, anak ni si Maria, abang ni si Jakobus, si Joses, si Judas, ampa si Simon? Ai lang i lambungta do botoni? Jadi sangsi ma sidea pasalsi. Tapi nini Jesus ma dompak sidea, sabonar na so marsangap do nabi anggo i tanoh hagodanganni, i tongah-tongah ni diha-dihani ampa i rumahni sandiri. Anjaha seng tarhorjahonsi tanda halongangan ijai, pitah piga-piga halak do hansa tarpamalumsi marhitei na manampeihon tanganni bani sidea. Jadi longang ma uhurni halani na so porsaya ai sidea. Ai ma dasni tene. Ia, horas ma banta haganupan, tontu harap do uhurta hita tetap ibagas na sehat, janah hubani hasomanta na sonari ibagas parnaboritan, ibagas proses lambin sehat ma tene. Ya, ase tetap ibagas na sehat. Untuk hita do, untuk Tuhanta na tetap mangurupi hita laho mandompakkon haganupan na borat i tongah-tongah ni pargoluhanta. Hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta, hucoba lobei mambahen sebuah ilustrasi, sebuah cerita tentang penolakan. Jadi, kita akan bicara tentang penolakan ijon, ya, ai buat hanami na gabe ambilanta ibagas sadari on, bagaimana Jesus juga ditolak di tempatnya sendiri, di kampung halamannya. Jadi kita bicara tentang penolakan marhitei partonggoanta ibagas sadari on. Jadi, Sylvester Stallone, ai ma bintang film Rambo, anggo ipardiatei nasiam bana kan anggo marsahap ia kan agak lang pala jenges anggo marsahap ia, anggo idah tonton nasiam filmni. Lang pala jenges ia marsahap, agak kacau dia sebenarnya. Ai do sai bahat filmni yang tidak memerlukan komunikasi bahasa. Ya. Termasuk Rambo, ya, Rocky, ya, semua banyak memainkan peran fisik. Nah, tapi lang ai sihol hatononta tene. Nah, jadi, bani pardalanan ni goluhni, ibahenni ma cerita film, termasuk ma Rocky on, ya, dibuat sendiri sama dia. Kemudian ditawarkannya lah sama produser-produser. Jadi ia mengatakan bahwa aku harus menjadi pemeran utama di dalam film ini. Jadi diidah produser ma, ah, agak sulit do sahalak on berkomunikasi nini. Maka dari produser pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, dia selalu ditolak memainkan film itu. Ditolak dia terus, ditolak terus, ditolak terus. Tapi yang menjadi luar biasa dari dirinya adalah, walaupun dia ditolak, tapi dia tidak pernah berhenti untuk terus berusaha memasarkan filmnya ini dan memohonkan dia menjadi pemeran utama dalam film itu. Dia coba terus, dia coba terus. Akhirnya ada seorang sutradara yang melihat, sutradara dan produser yang melihat filmnya cukup bagus dalam pikiran mereka dan menerima usulan Sylvester Stallone ini untuk dia menjadi pemeran utama dalam film itu. Jadi, dilanjutkan sehingga keluar film ini. Dan kita lihat ya, setelah keluar, filmnya menjadi film-film yang luar biasa, ya, dan mendapat, ada filmnya beberapa yang mendapat penghargaan, termasuk dia sendiri pun mendapat penghargaan, ya, di dunia perfilman. Nah, aha na sihol husobuthon ijai adalah, beberapa kali dia ditolak karena keadaan bicaranya yang tidak bagus itu. Tapi dia tidak pernah berhenti untuk selalu berusaha, selalu berusaha, selalu berusaha. Sehingga memang akhirnya dia diterima. Itulah tentang penolakan. Artinya mungkin kalau kita juga menerima penolakan, mungkin entah di mana pun, ya, baik di rumah aja, di rumah ada penolakan, di gereja pun bisa aja penolakan. Kita nggak tahu itu dari saudara-saudara kita, dari teman-teman kita, kita nggak sadar atau nggak tahu bahwa mungkin saja kita ditolak. Ya. Kenapa ada teman kita yang tidak pernah mau berbicara dengan kita? Itu bisa saja penolakan. Ya. Kita tidak tahu. Itu bisa baik di lingkungan kita juga. Kenapa? Banyak hal yang melakukan itu. Ya. Nah, salah satu contoh misalnya kalau kita sebut adalah ambilanta sadari on. Jesus pun ditolak. Ya. Ditolak di tempat, di kampungnya sendiri, di kampung halamannya sendiri, di tempat dia. Walaupun pertama kalau kita lihat dalam konteksnya tadi, dalam nats tadi ketika kita membaca tadi, mereka tercengang, wow, siapa, dari mana kuasa kawan ini? Dari mana semua dapat dia? Ya. Orang sempat membicarakan itu. Karena ini luar biasa ini. Kata mereka tentang apa yang sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus itu. Kalau kita sebut itu. Ya. Anjaha sanggah ari Sabat ai mangajar ma Ia i rumah parguruan, jadi longang ma halak simbuei manangar. Nini sidea, hunja do in roh bani? Ya, itu sudah mulai pertanyaan. Sebenarnya halongangan ai menunjukkan keadaan bahwa mereka sebenarnya heran. Tapi mulai ma dong sungkun-sungkun. Hunja do in roh bani? Anjaha sonaha do ase boi jadi halongangan in sonai marhitei tanganni? Ai lang, mulai ma dong pertanyaan itu ya. Ai lang anak ni si anu do bana? Ai lang tukang in dia, anak ni si Maria? Mulai status sosial diperbincangkan di sana. Ya. Nah, karena status tadi malah apa yang bagus, apa yang sudah mereka akui kehebatannya, ya, apa yang mereka sudah lihat menjadi sebuah na longang sidea halani parsahap pangajaranni, tapi karena status sosial, ya, sia-sia semua. Botoh sonaha on, tapi saya nggak tahu ini di mana, tapi seperingat saya dulu, tahun 90-an, ini juga pernah terjadi di GKP Cipayung, kalau nggak salah ingat. Pernah juga terjadi kepemimpinan yang ditolak di sana. Ya. Kepemimpinan yang ditolak oleh kaum borjuis, mungkin seperti itu. Kita sebut kaum yang punya, menolak kepemimpinan orang yang lemah secara ekonomi. Kira-kira seperti itu. Nah, jadi ini juga terjadi. Jadi dulu sampai sekarang ternyata ini pun terjadi. Kita nggak tahu kenapa ini bisa menjadi sesuatu yang syarat, menjadi syarat yang sepertinya menjadi syarat utama bagi masyarakat tentang konsep ini. Nah, jadi halani kondisi ai, halani parhuta ai do ia, halani situasi ni partukang do ia, tentu tidak menjadi keluarga yang hebat mungkin, ya, langsung Jokowi partukang hayu gabe presiden tene. Wai ijalo hita do ia gabe presiden, age pe tukang kayu bani nini. Ya. Tapi ini ditolak ya, jelas sekali ditolak. Itu yang pertama mau kita lihat. Dia ditolak. Sehingga kalau kita lihat di ayat 6, jadi longang ma uhurni. Longang, heran. Jadi heran itu kan bisa heran, wow, hebat ya. Tapi longang di ayat 6 ini, jadi longang ma uhurni, ya, Hal na so porsaya sidea, gabe sonon ni. Ai na mahua do halak on. Nah, itu longangnya juga ya. Kalau longangnya mangidah na mujizat kan, wah, anu tuh jadi hebat mon kan. Tapi longang di ayat 6 ini setelah ditolak dia, Yesus longang berpikir, kenapa sih orang ini kok begini cara berpikirnya ya? Padahal tadi mereka sudah mengakui tentang kehebatan apa yang kusebut, sudah mengakui tentang pengajaran. Tapi kok mereka nolak ya? Ada apa ini ya? Nah, itu longangnya di situ. Nah, artinya status sosial itu masih menjadi sesuatu yang perhitungan dibicarakan. Jangan uhur sampai sonari pe hita masih sering memakai itu di dalam konsep kebersamaan kita di dunia sosial kita dan di dunia gereja juga ini masih sering. Ya, yang paling tidak enaknya adalah yang punya uang tidak mau mendukung kalau dia tidak mempunyai posisi. Nah, padahal kalau enak kan posisi bagi orang yang suka bekerja, kemudian dukungan datang dari yang punya finansial. Itu kan luar biasa sebenarnya gereja kalau bisa melakukan hal-hal seperti itu di tengah-tengah gereja kita ini. Nah, Yesus ditolak. Apa yang terjadi di sini ketika Yesus ditolak? Kita baca ayat 5. Anjaha seng tarhorjahonsi sidea tanda halongangan ijai. Ya. Anjaha seng tarhorjahon sidea tanda halongangan ijai. Kenapa lang tarhorjahon sidea? Karena Yesus ditolak. Ya. Karena Yesus ditolak mereka, Yesus tidak diterima di situ, sehingga disebut ayat 5, anjaha seng tarhorjahon sidea, tarhorjahonsi dalam arti Yesusi, tanda halongangan ijai. Ya, pitah piga-piga dassa na ipamalum humbani naborit lah, anggo na ipamalum berarti humbani parnaboritan. Akibatnya, karena mereka menolak Yesus Kristus, karena mereka menolak Allah di dalam kehidupan mereka, dalam kebersamaan mereka di kampung itu, di tempat itu, sehingga lang be tarhorjahon tanda-tanda halongangan. Lang tarhorjahon Yesus tanda halongangan, dan masyarakat itu, orang Nazaret itu tidak menerima tanda halongangan. Jadi, bagaimana kita merenungkan? Bisakah langsung kita renungkan ini, langsung kita masukkan ini ke dalam kehidupan kita, bahwa kita juga ketika kita menolak Tuhan Allah dalam kehidupan kita, maka kita juga tidak menerima mujizat. Bagaimana? Ya, menjadi sebuah perenungan bagi kita. Dan bagaimanakah pola penolakan kita kepada Allah di tengah-tengah kehidupan kita ini? Artinya parambilan lang itolak hita deh. Hari ini kita secara pribadi ya, secara pribadi dalam konsep kekristenan kita ini, ya. Bagaimana konsep penolakan itu? Apakah kita juga sekarang masih menolak Allah dalam kehidupan kita, di dalam konsep kehidupan pribadi-pribadi kita, di dalam haporsayaonta kepada Allah? Mungkin saja kita masih tetap menolak Tuhan. Walaupun kelihatannya kita tidak menolak Tuhan. Tapi nyatanya kita masih di dalam praktek penolakan Allah, penolakan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita yang real bisa kita lihat melalui perilaku kehidupan kita bersama. Kita nggak tahu ya. Kita tidak mau menjudge orang, tidak mau menghukum. Ya. Tetapi kita mau merenung secara pribadi tentang ini. Ya. Apakah mungkin kita juga seperti orang Nazaret yang menolak, yang tidak menerima Allah, Yesus Kristus dalam konsep mereka karena dari keluarga orang miskin? Ya. Mungkin juga kita menolak Allah dalam kehidupan kita ini. Kita tidak tahu. Ya. Melalui praktek kehidupan kita masing-masing, melalui perilaku kehidupan kita masing-masing, melalui moral kita masing-masing, melalui kepercayaan kita masing-masing, ternyata kita menolak Allah. Karena kita tidak full di dalam mempercayainya. Karena perilaku kita masih perilaku duniawi. Cara berpikir kita juga masih berpikir duniawi. Kepercayaan kita juga kepada Tuhan juga masih kepercayaan yang sebentar-sebentar ada, sebentar-sebentar hilang. Caranya, jadi silahkan berpikir bebas, berpikir tenang untuk melihat ini, dan pikirkan di dalam diri kita, apakah mungkin kita juga menolak Allah, menolak Yesus dalam kehidupan kita secara praktek dalam kehidupan kita. Anggo hu gereja, hu gereja do hita. Kalau misalnya ke gereja itu jadi bukti bahwa kita tidak menolak Allah, ya kita tidak menolak Allah lah. Ya. Kalau kita mendukung pekerjaan gereja, mendukung kehidupan gereja, sebagai tanda bahwa kita tidak menolak Allah, berarti kita tidak menolak Allah, karena pada umumnya kita mendukung pekerjaan-pekerjaan gereja. Tetapi dalam kehidupan kita sehari-hari, kalau itu menjadi ukuran dia, ya itu masih menjadi pertanyaan. Apakah kita menolak Allah atau tidak? Tapi yang pasti, dari nats ini kita lihat, kita bicara dari nats ini, nats yang kita baca hari ini adalah halani tolak halak Nasaret ia, lang tarhorjahon Naibata be tanda halongangan i huta ai. Ya. Itu saya pikir harus menjadi perenungan bagi kita dalam kehidupan kita, bahwa di setiap penolakan pasti ada hasil yang tidak baik. Ada sesuatu yang hilang ketika terjadi penolakan di dalam. Oke, itu yang pertama yang kita lihat, ya, dari apa yang dilakukan Tuhan Allah. Nah, di dalam kehidupan kita ini sendiri, kita juga mau mendapat penolakan-penolakan dari, sudah kita sebut tadi, dari saudara-saudara kita, dari teman-teman kita, dari keluarga kita, bahkan kadang-kadang anak kecil juga bisa merasakan penolakan di dalam keluarga. Sadar atau tidak sadar orang tua, ada perilaku-perilaku penolakan di dalam. Salah satu hal yang paling real, yang paling nyata, yang bisa kita lihat tentang sebuah penolakan adalah tidak maunya orang tua mendengar anak. Ketika orang tua tidak mau mendengar anak, itu berarti ada rasa penolakan dalam diri anak terhadap orang tua. Ya, ada rasa penolakannya. Mase lang ra itangi omakkon au? Mase lang ra ia maningon au marbual? Mase? Pertanyaan itu akan menumbuhkan sebuah rasa bagi dia bahwa lang marosuh inangkon mangidah au, lang marosuh bapakkon mangidah au, lang marosuh abangkon mangidah au, atau apalah gitu. Ya. Itu sederhananya penolakan dari seorang anak. Contoh misalnya seperti itu. Atau mungkin ada penolakan-penolakan lain misalnya di dalam kehidupan kita. Maka hari ini kita belajar dari apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Ya. Ketika dia ditolak, dia hanya berpikir begitu. Ah, jelong ma uhur ni halak na so porsaya ai sidea. Kalau kita teruskan ke kalimat berikutnya, lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Ya, isiari keliling mungkin dia ke tempat-tempat lain. Dan kemudian idilo ma susianni na 12 halak ai, lanjar isuruh ma sidea laho mardua-dua. Ibere ma hubani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak. Kalau kita teruskan ambilan kita minggu lalu, itu terusan daripada nats kita hari ini. Ya. Kalau kita bayangkan itu menjadi seperti sebuah, dalam konteks ini, seperti sebuah drum, ya, drum yang ketika datang hujan berkat, ditutup drumnya, bukan berarti hujannya berhenti gara-gara ditutup drum. Hujan itu akan jatuh terus, tapi dia tidak ke drum lagi masuk. Dia akan mengalir ke tempat lain. Ya. Ya, jadi ketika kita menolak, ya begitulah modelnya. Maka penolakan bangsa Nazaret ini, halak Nazaret on hubani Tuhan Yesus, mempercepat gerakan. Artinya Yesus tidak kehilangan akal ketika itu, dan itu juga menjadi prinsip dalam kehidupan kita, bahwa ketika kita ditolak bukan berarti semua berhenti. Kalau satu orang bukan berarti semua berhenti. Kalau ada orang yang menolak kita bukan berarti harus berhenti. Kalau ada yang menolak kita bukan berarti semua sudah selesai. Tidak. Tapi ketika Tuhan Yesus ditolak, dia langsung berpikir, "Aduh, gimana sih orang ini? Udahlah." Dia lakukanlah sebuah metode yang lain untuk pergi ke tempat lain. Metode yang dipakai Yesus di sini adalah, dob ai laho ma ia, idiloi ma na 12 halak ai, lanjar disuruh ma sidea mardua-dua untuk melakukan penginjilan. Dia tukar metode, kalau kita sebut istilah seperti itu. Dia tukar metode, dia tukar tempat, dan dia pergi menginjili ke tempat lain. Dan hasilnya itu sampai kepada kita orang Simalungun juga, sehingga kita juga mendapat penginjilan dari orang-orang yang sudah menerima penginjilan dalam kehidupan ini. Nah, artinya itu apa? Ditolak tadi bukan berarti semua selesai. Seperti Sylvester Stallone tadi, walaupun dia ditolak sana, ditolak sini sampai berulang-ulang kali ditolak, dia tidak mau berhenti. Dia terus berusaha, dia terus berusaha sampai akhirnya ada membuahkan hasil yang luar biasa, dan hasil itu membuat dia menjadi orang yang cukup terkenal. Apakah membuat dia yang terkenal itu adalah ketelatenan dan kesabaran dia menjalankan itu semua. Jadi hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, on ma ambilanta ibagas panorang on, na boi bagi hanami sian hita panorang on tentang cerita Jesus di huta Nazaret. Apa yang bisa kita pelajari dari pengalaman Tuhan Yesus masuk ke kampung halamannya, masuk ke tempatnya sendiri, bahwa dia ditolak. Ya, kita ulangi sekali lagi, ketika dia ditolak, bukan berarti itu dampaknya kepada dia, kepada Yesus Kristus, tidak. Dampak utama yang terjadi ketika Yesus ditolak di Nazaret itu adalah dia tidak bisa lagi melakukan tanda-tanda mujizat itu. Kita juga, ya, jangan pernah menolak Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Jangan pernah menolak Tuhan masuk dalam kehidupan kita. Jangan pernah menolak Allah bekerja dalam kehidupan kita. Terimalah dengan iman kepercayaan kita. Sebab ketika Tuhan Yesus bekerja dalam kehidupan kita, maka kita akan banyak menerima hal-hal yang baik, hal-hal na madear i tongah-tongah ni pargoluhanta sebagai sebuah malas ni uhur pakon tambah pangarapan-Ta i tongah-tongah ni pargoluhanta. Na paduahon, songon na ilakukan oleh Tuhan Yesus ketika dia ditolak, bukan berarti semua berhenti, tapi penolakan yang dilakukan pada Tuhan Yesus itu membuat dia pergi ke tempat lain. Penginjilan tetap harus berjalan, penginjilan harus terus berjalan dalam kehidupan kita, di mana pun kita berada, walaupun ditolak, tapi penginjilan itu tidak bisa berhenti. Dia harus bermain terus, berjalan terus di tengah-tengah kehidupan dan kepercayaan kita masing-masing. Tuhan memberkati kita semua. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu bani hata-Mu na ijalo hanami. Kami merenung hari ini tentang penolakan seperti apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Dengan iman kepercayaan kami, kalau kami menolak Tuhan Yesus dalam kehidupan kami, tentu itu adalah sebuah kerugian bagi kami. Sebab begitu luar biasanya yang bisa dilakukan Tuhan Allah dalam kehidupan kami secara pribadi lepas pribadi. Yang kedua, Tuhan, kami belajar tentang bagaimana kami harus terus kreatif dalam penginjilan ini, supaya seperti Tuhan Yesus ditolak di satu tempat, dia tidak berhenti, tapi dia melakukannya lagi dengan metode yang berbeda ke tempat-tempat yang lain. Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu hari ini. Kami percaya Bapa, sama dengan Engkau kami akan kuat, walaupun kami mendapat penolakan. Tonggo nami Tuhan, Ham ma na tetap membere jalan keluar dalam kehidupan kami ketika kami mendapat penolakan-penolakan. Kami percaya Tuhan Yesus Kristus tidak pernah menolak kami. Kalaupun kami ditolak orang lain, ditolak teman kami, ditolak keluarga, ditolak jemaat, kadang-kadang ditolak jemaat. Tapi kami yakin Tuhan tidak pernah menolak kami. Itulah sukacita kami yang membuat kami tetap berpengharapan bahwa Tuhan Allah selalu ada bersama-sama dengan kami. Terima kasih Tuhan. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding hita use. Mandoding ma hita use bani Haleluya nomor 315. Bait 1, 2 pakon 3. I lobeimu, o Jesus. I lobeimu, o Jesus, talar do hagoluhankin, dodingkon hita torus. I lobeimu, o Jesus, talar do hagoluhankin. Mangarap holong ateimu, i lobeimu, o Jesus. Hu lobeimu, o Jesus, roh au na sombuh na doyu, mamolsan dousa na borat, hu lobeimu, o Jesus. I lobeimu, o Jesus, talar do ganup dousangkin, ronsi goluhku na simo, i lobeimu, o Jesus. Doa syafaat langsung. Mari kita bersatu di dalam doa. Puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, ya Tuhan Yesus, karena pada hari ini kami masih diberikan kesempatan untuk bernafas, Tuhan. Masih diberikan kesempatan untuk mendengarkan firman-Mu, Tuhan. Masih diberikan kesempatan untuk bertemu dengan saudara-saudara kami seiman yang bisa menguatkan kami di dalam Engkau, Tuhan Yesus Kristus. Kami tahu, Tuhan, saat ini dunia berduka, saat ini dunia sedih. Kami tahu, Tuhan, tapi kami yakin dan percaya anak-anak Tuhan masih punya satu pengharapan yang luar biasa yang sanggup membawa kami melintasi Laut Merah ini, yaitu Tuhan Yesus Kristus yang memberi kami kekuatan menjalani hidup kami. Tuhan, Engkau tahu, Tuhan, saat ini kami berdoa buat seluruh anggota jemaat-Mu sektor 1, 2, dan 3 dari GKPS Cililitan ini, Tuhan. Tuhan, Engkau tahu setiap pergumulan dari masing-masing keluarga. Bapa, di saat kondisi saat ini, kami berdoa, Tuhan, kiranya Engkau cukupkan kami, Engkau cukupkan kami dengan manna-Mu, ya Tuhan. Di saat kami saat ini tidak bisa beraktivitas secara sempurna, untuk bekerja, untuk berusaha, untuk melakukan apa pun, Tuhan. Kami hanya bisa bergerak di dalam rumah. Tapi kami berdoa, Tuhan, cukupkan, Tuhan. Tuhan, cukupkan, Tuhan, semua keperluan dari hamba-hamba-Mu, jemaat-jemaat-Mu, domba-domba-Mu ini, Tuhan. Kami yakin dan percaya, jangan ada satu pun, Tuhan, yang sampai terlantar domba-domba-Mu ini, Bapa. Kami berdoa, Tuhan Yesus, buat saat ini, di saat kondisi saat ini, ya Bapa. Kami berdoa buat orang tua kami dan anak-anak kami, Tuhan. Terutama orang-orang tua kami yang sudah lansia. Engkau tutup bungkus dengan darah-Mu yang kudus, ya Bapa, agar mereka, Tuhan, tetap kuat menjalani hidup ini, Tuhan. Tetap setia, tetap semangat menjalani sisa-sisa hidupnya, Tuhan. Berikan umur panjang kepada mereka, berikan sukacita, berikan pengharapan yang baru, Tuhan, kepada mereka juga, ya Bapa. Tuhan Yesus, saat ini juga, ya Bapa, tidak lupa juga berdoa, ya Tuhan. Kami berdoa buat teman-teman kami, jemaat-jemaat kami yang saat ini sedang menjalani perawatan COVID, Tuhan. Banyak sekali yang tidak bisa kami sebutkan, Tuhan. Yang pertama, kami berdoa buat Bapak Agustinus, buat Inang Lince Saragih, buat Alfredo Purba, buat Alin Purba, buat Frienston, buat Jessica, buat Jennifer Sinaga, buat Nova Simarmata, buat Nopri Gulo, buat Bapak Sugianto, buat Reni, buat Bapak Jone Prianto, buat Inang Septi Saragih, buat anak kami Femi, Jerry, buat wapeng kami Sintua Simon, buat Inang Mariani Sinaga, buat Junias Gulo, buat Sintua Adil, buat Valeri, buat Jojo, buat Inang Feni Nathanael, buat Leli Sinaga, buat Inang Eti Jonsar, buat Rizky Weda Manik, Inang PB Sitorus, Ivan Sitopu, Winardo, Inang Manti Darman Manulang, Martin Purba, Renda Manik, Tuhan, Riris Daniel Manalu, Yole Manalu, Jove, bahkan banyak sekali, Tuhan, yang tidak bisa, Tuhan, kami sebutkan, Bapa. Tuhan, kami berdoa saat ini, ya Tuhan. Satu hal yang kami minta, Tuhan, kepada-Mu, Tuhan. Buat teman-teman kami yang sedang isolasi karena COVID. Kami berdoa kepada-Mu, Tuhan, tutup bungkus dengan darah-Mu. Dan kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, seluruh jemaat GKPS Cililitan, alam maut tidak boleh menyentuh mereka, Tuhan. Tapi berikan kami kesabaran, Tuhan, untuk menjalani setiap isolasi ini, Bapa. Beri kami kekuatan, Tuhan, untuk menjalani kesendirian kami di rumah. Beri kami, Tuhan, Roh Kudus yang bisa memimpin kami untuk mengisi hari-hari kami yang sendiri, Tuhan, untuk membaca dan mendengarkan firman-Mu. Inilah, Tuhan, mungkin cara yang baik yang Kau berikan kepada kami, Tuhan, untuk kami lebih mengerti siapa kami di hadapan-Mu, untuk kami lebih mengerti, Tuhan, bahwa kami bukan siapa-siapa, dan kami hanya punya satu yang bisa menolong kami, yaitu Tuhan Yesus. Tuhan, tak juga lupa, Tuhan, kami menyebutkan lagi, Tuhan, yang sedang dalam pemulihan. Kami mengucap syukur, Tuhan, kepada teman-teman kami ini, Tuhan, yang sudah lepas menjalani masa Helen, Inang Jaya, Warlon, Hirsang, lain, Tuhan, kami mengucap syukur mereka kuat menjalani ini, Tuhan. Dan kami yakin dan percaya teman-teman kami yang lain juga yang saat ini sedang terkena, pasti kami yakin dan percaya mereka akan terbebas, mereka akan bersama dengan kami bersukacita dengan saudara-saudara kami yang sudah sembuh, Tuhan. Terima kasih ya Bapa, kami yakin dan percaya, Tuhan, bahwa COVID ini akan berlalu. Badai ini akan berlalu karena kami punya Tuhan Yesus yang sanggup, Tuhan. Bapa, tak lupa juga kami berdoa saat ini ya Tuhan, buat Opung Esther yang saat ini sedang di rumah, Tuhan, dalam kondisi yang kurang baik, apalagi dia sedang dalam masa usia yang lansia, kiranya Tuhan memberkati dan memberikan kekuatan, Tuhan, dalam menjalani masa lansianya ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa saat ini, Tuhan, buat gereja-gereja-Mu yang saat ini hampir di seluruh Jawa dan Bali, Tuhan, sudah bergereja secara virtual. Tapi kami berdoa kiranya Tuhan tetap kuatkan kami, tetap satukan iman kami, bahwa inilah yang harus kami lakukan dan kami punya kekuatan yang baru melalui firman Tuhan, Tuhan. Bapa, kami juga tak lupa juga berdoa buat bangsa dan negara kami, buat pemimpin-pemimpin negara kami yang dari tingkat tertinggi sampai terendah, Tuhan, dari presiden sampai RT RW, Tuhan. Berikan pengurapan yang baru, berikan pengurapan yang luar biasa kepada presiden kami dalam memimpin kondisi saat ini ya Bapa. Berkati Tuhan presiden kami, biar bisa menjadi berkat bagi kami untuk semua anak-anak Tuhan. Bapa, kami juga berdoa saat ini, Tuhan, buat tenaga-tenaga kesehatan yang saat ini sedang berjuang, Bapa, untuk menghadapi kondisi saat ini. Bapa, berkati mereka, Bapa, kuatkan mereka, Tuhan. Jauhkan mereka dari, Tuhan, dari maut sekalipun, Bapa. Berikan kekuatan karena merekalah benteng kami. Merekalah penjuru kami yang paling awal untuk membantu kami di saat pandemi ini, Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Tuhan, kami tahu doa ini tidak sempurna. Dan kami tahu, Tuhan, banyak sekali pergumulan-pergumulan setiap jemaat-Mu yang tidak bisa kami sampaikan satu persatu ya Bapa. Tuhan, kami berdoa ya Bapa, kiranya Engkau tetap jangan meninggalkan kami, tetap bersama dengan kami, Tuhan, untuk menjalani hidup ini. Kami yakin dan percaya, Tuhan, masalah ekonomi, masalah pekerjaan, masalah sakit penyakit, masalah apa pun, Tuhan, kami yakin dan percaya, Tuhan Yesus, kami akan sanggup menjalaninya karena Tuhan Yesus bersama-sama dengan kami. Begitu juga kami berdoa juga, Tuhan, buat hamba-hamba-Mu, Bapak Pendeta kami dari yang tertinggi, Tuhan, pimpinan Ephorus kami, sekjen kami, bahkan sampai pendeta yang berada di tingkat distrik, di resort maupun di jemaat sekalipun, Tuhan. Kami berdoa ya Bapa, tutup bungkus mereka dengan darah-Mu, Tuhan. Cukupkan semua keperluan-keperluan hamba-hamba-Mu ini ya Tuhan. Berkatilah dia, Tuhan. Kiranya mereka bisa menguatkan kami semua umat-umat-Mu, Tuhan. Bisa meneguhkan kami semua umat-umat-Mu, Tuhan. Sehingga menolong kami menjalani masa-masa yang sulit ini, Tuhan. Kami yakin dan percaya, Bapa, inilah mungkin cara-Mu, Tuhan, supaya kami lebih dekat, lebih berserah, lebih mengerti akan rencana Tuhan. Terima kasih ya Bapa, banyak sekali segala permohonan kami, Tuhan. Kami tahu doa ini tidak sempurna ya Bapa, tapi kiranya Tuhan Yesus yang menyempurnakan, Tuhan Yesus yang memberikan, dan kami yakin dan percaya doa orang benar sangat besar kuasanya bila didengarkan dengan sempurna. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya, haleluya. Amin. Mandoding hita use. Mandoding hita use bani Haleluya nomor 308. Haleluya nomor 308, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Jesus na manobus, gimana sih? Jesus na manobus au. Jesus na manobus. Jesus na manobus au, sai tangihon au. Jesus na manobus au. Au, sai tangi au, ulang lupa Ham hu bangku, tatap Ham ma au. Jesus, Jesus, sai tangihon au, ulang lupa Ham hu bangku, pasu-pasu au. Bait 2. Tuhan Jesus na gok holong, sai palua au, sai toguh haporsayaon au, au marupeimu. Jesus, Jesus, sai tangihon au, ulang lupa Ham hu bangku, pasu-pasu au. Tonggo hubani suhut. Martonggo hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu, Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Tuhan, mardapot-dapot ijalo hanami malas ni uhur. In ma Tuhan marhitei idop pakon holong ni atei-Mu hubannami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Tuhan, jumpahan sipanganon siinumon do hanami ganup panorang, ganup ari. Sonai ma homa Tuhan harapan nami bani panorang-panorang na mangihut. Sihol do tong hanami mangelek hu Bamu Bapa, ase jumpahan malas ni uhur tong hanami marhiteihon ni hajorgiton ni angkula, hajorgiton ni partondion nami. Tuhan, holong ma Ham, pitah Ham do pangunsagahkonon nami Tuhan, na laho manjagai hanami, daoh hanami haganup Tuhan humbani virus Covid na merebak nuan i sab tanoh on, tarlobih i negara nami on. Alani ai Tuhan, pitah hu Bamu do hanami marpangarapan. Porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham do iagah-agahkon hanami, anggo Ham do iandalhon hanami Tuhan, boi do ilopusi hanami haganupan panorang-panorang, age pe situasi na lagi kurang mengizinkan menurut hanami, tapi ibagas botoh-Mu do haganupan ai Tuhan. Tuhan, tarima kasih do homa ipadas hanami bani na dob riap hanami bani panorang on, humbani kuria-Mu GKPS Cililitan sektor 1, 2 pakon 3. In ma Tuhan na marhasadaon hanami na laho partonggoan nami hun kuria-Mu GKPS Cililitan. Tarima kasih ma Tuhan, domma ipadas juak-juak-Mu hu tongah-tongah nami, hata-Mu hata na madear, hata-Mu na gabe suluh ni goluh nami Tuhan, tungkot bani dalan nami. Andohar ma homa Tuhan, boi in Tuhan iarusi hanami janah idalankon hanami, ase ulang gabe manolak uhur nami hu Bamu Tuhan, tapi tarbuka labani uhur nami manjalo Ham. Pasu-pasu Ham homa juak-juak-Mu Tuhan na padaskon hata-Mu tongah-tongah nami. Bere Ham homa hapistaron, tarlobih ma pasu-pasu Ham homa ia marhiteihon ni berkat-Mu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, age haganupan sipangidangi bani saborngin on, hu Bamu tong iondoskon hanami. Atap adong Tuhan na lupa hanami bani hasoman nami, keluarga nami, sanina nami, na sedang tibal ibani podoman marhiteihon ni naborit. Age pe homa ibani isolasi mandiri i rumah atap pe i rumah sakit, hu tangan-Mu ma iondoskon hanami in Tuhan, ase lambin bere Ham ma hubani sidea hamalumon, pasu-pasu Ham tambar ampa siinumon ni sidea, gabe hamalumon bani angkula ni sidea Tuhan. Tuhan, buei tumang palanggaron nami i lobei-lobei-Mu. Lang talup hanami mangindo buei hu Bamu, tarlobei ma sopotkon Ham dosa palanggaron nami Tuhan. ase talup hanami use mangindo mangelek hubamu Tuhan. Tarlobih ma tampean ni pasu-pasu na laho bereonmu pe hu tongah-tongah nami marsada-sada, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, sab haganup kuriamu GKPS Cililitan on Tuhan. Bagas Jesus Kristus, maidop ma Ham, balosi Ham ma tonggo nami on. Amen. Mandoding use hita. Mandoding hita use bani Haleluya nomor 411. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Dodingkon hita. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on torsa, gok malas uhur do hanami ijon. Ibere Ham do dame na tarsulut, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingat haganup pambahenanmu. Ipardima ta Ham do tong hanai Tuhan, ase sorap do tonduymu tongtong, ase torsa mardalan horja ganupan. Kuasamu do in mambahen sintong. Porini dong runtuh ni paruhuran, sirsir do Ham manogu hanai on. Ai hatamu do tong na pagolpahon, mambahen tapang nuan ganup ijon. Tonggo penutup ya. Ya, ya, Bapak. Dear, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, na dob ipasirsir uhurta hubani Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu marterima kasih, anjaha mangkamalaskon hatamu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Dodingkon hita, amen, amen, amen. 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 Horas ma. banta. Horas, horas. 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 Ya. Tarima kasih ma hubani pendeta nami, Pendeta Hamonangan Sinaga. Sonai hubani nasiam haganup hasoman nami na mamboan ibadahta bani saborngin on. Tarima kasih hubani nasiam, sehat haganupan. Terima kasih juga hubani lawe nami, Sintua Andi Parulian, anu daoh tene. Ya, terima kasih ma hubani nasiam, sehat-sehat homa nasiam i Manado. Amin. Jadi, Puji Tuhan. Informasi na parlobei humbanta sektor 2, ya, puji Tuhan. Kami domma adong mediata, media tim 2 GKPS Cililitan. Domma perlu-perlu bani jemaatta, baik ai secara laporan kondisi, boi do ipatugah i japri i grup 2 tim 2 GKPS Cililitan. Mana parlobei, halani domma iser hanami hubanta parjumatanganan, cuman lape padaskan hanami hubani pimpinanta halani situasi dan kondisi na 3 minggu on, tapi anggo ibanta majelis sektor 2 domma tene. Ai ma tugasta menginformasihon atap adong parjumatanganta na lape tarbotoh hita, atap adong terdampak virus COVID, boi do ijapri hita melalui grup-grup na adong i kuriata GKPS Cililitan. Ai ma na parlobei, na paduahon, ya, mohon maaf hanami lang begitu jelas ipatugahkan hanami hubani sektor 2 soal keberangkatan ni hasomanta jemaat sektor 2 keluarga Hot bin Tondang. Halani kebetulan situasi dan kondisi tidak kondusif, sidea gagal ope mulak halani lang sesuai hasil PCR. Kemungkinan sidea berencana marbus ase boi sekaligus ma mulak lobei negatif ma lobei niombah ni sidea ai, ai ma tugah-tugah ni sidea hubannami untuk selanjutni ipatugahkan hanami pe holi informasi. Na terakhir, tetap do hita homa melakukan tugas dan tanggung jawabta sebagai majelis i sektorta sektor 2, tetap saling koordinasi aha na sihol sihorjahononta, aha na sihol siidangionta i sektorta be, saling menginformasihon hita tene. Tarima kasih ma, ai ma hubanta sektor 2, panorang on bere nami ma hubani nasiam sektor 1. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani KH pengurus sektor 2. Salom ma banta ganupan. Salom. Boi pe hita mandalani ibadah partonggoan borngin on. Terima kasih hubani Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, salam sehat. Sonai homa hasoman nami haganup majelis na mangidangi borngin on. Salam sehat, puji Tuhan, hanami domma sehat. Harapan nami, hasoman nami na melakukan isoman pakon i rumah sakit pe tetap semangat, pasti kita sehat. Tugah-tugah humbannami sektor 1, songon na minggu lewat, tanggal 11 minggu on, jam 3 siang, ibaenonta do pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapak Perison Purba. Jam 3 via Zoom meeting. Jadi tonggohon hita ase dear mardalan acara pangapohon ai. Ai ma humbannami tetap songon sektor 2, anggo dong anggota sektor 1 na lape terdaftar saat mendalani isoman atau isolasi rumah sakit, dear ase marsipatugahan hita, saling mendukung hita bani tonggo dan sonari pe domma dong grup na isoman. Jadi saling berkomunikasi ma hita ganupan. Tarima kasih, ibere hanami panorang use hubani hasoman nami sektor 2. Tarima kasih hubani inang ketua sektor 1 Sintua Ratna Dewi. Sehat homa nasiam homa tene, selanjutni hu lobeian on pakon ni Osana, pakon Bapak Osana. Ibere nami ma panorang on hubani nasiam hasoman nami ketua sektor 3 Bapak Sintua Edi Jansen Saragih. Bere nami kesempatan hubani nasiam. Ya, terima kasih. Horas ma banta ganupan. Horas. Terima kasih hubani nasiam mangidangi. Sonai age Bapa Pandita, na dob padaskon ambilan, sai margogoh ma hita mangkorjahon ai. Pengumuman humbannami, na parlobei hubani hita majelis na dob ibagi hanami juma tanganan, mohon tene dengan hormat, ase sisei hita juma tangananta, atap dia dong na hona COVID, lang ra sipatugahkon, tapi secara personal itelepon hita, ijapa hita sidea, mudah-mudahan ra terbuka sidea tene. Anggo dong na hona COVID, sarupa do songon nangkin bani ketua sektor sada dua, bahwa jemaatta boi do mangurupi nasa boi na mampu tene. Halani ai unang pala tarhirjat hita anggo hona COVID jemaatta in. Mohon sisei hita ma sidea. Na patoluhon, minggu depan hita sektor tolu do na songon petugas bani kebaktian. Atap ise pe holi todoh hanami tene, martugas, siap sedia ma hita. Terus selanjutnya hubani kewajiban kejobanta, domma dong sipatugah bendahara sektor, ase hita penuhi hita ma tene. Sonai ma bennami, kurang lebih ni mohon maaf. Terima kasih. Ulak bani nasiam, sektor dua. Ya, terima kasih ma hubani nasiam pengurus sektor tolu. Ya, panorang on, isapa hanami ma nasiam pimpinan majelis nami. Ibere nami ma homa panorang on nasiam. Sehat-sehat homa ham i Medan, Bapak Parhongar nami. Makin sehat. Ibere nami bani nasiam pimpinan majelis. Terima kasih. Terima kasih hubani ketua sektor dua, sintua nami Tamsar. Bani tugah-tugah pimpinan, lang pala bahat, domma ipatugah nasiam, domma ipatugah ketua sektor sada, dua, tolu. Cuman penguatan patugah hanami bahasa wabah sonari belum ada tanda-tanda yang berkurang. Jadi perlu kehati-hatian, perlu menjaga protokol kesehatan. Ai ma na parlobei, na paduahon hita haganupan bani situasi on bagei do paruntolonta, baik dari segi ekonomi, sonai homa sosial. Secara ekonomi, ya, tentu berdampak. Adong do dompet sosial ni GKPS Cililitan, maila-maila do hita malaporhon keadaan. Jadi anggo kondisi jemaat sebenarnya butuh dibantu, tapi maila sulit do hita na martindak ase boi teratasi namin. Nah, pengurus sektor boi proaktif, boi do idata pengurus sektor, kira-kira keluarga na ija ma na porlu siurupon, hassi pe lang adong informasi humbani keluarga tersebut. Nah, boi do ihubungi sidea. Artini jemput bola ma hita. Jemput bola, ulang pala segan nasiam manungkun. Ya, mudah-mudahan dugaanta, dugaan ni na menyapa, lang terjadi. Nah, bagei do, boi do teknis ni ebek hita ase ulang tersinggung misal ni keluarga ai. Nah, Ai ma nuhur nami salah sada na perlu bani na masa sonari, alani sangat-sangat berdampak do ai. Ai do ase baen hita, buka hita menggalang dana pangurupion lewat dompet diakonia sosial, haganupan ai dari kita, untuk kita, oleh kita. Nah, ai do ase baen hita kegiatan ai. Nasiam pengurus sektor boi menghubungi jamaatta. Ai na parlobei. Na paduahon, hita haganupan, bani pangapohon nilaksaon ni kuria, sipata pas bani pangapohon ai kewajiban-kewajibanta lang ope beres. Ai pe perlu do ai tong. Nah, kewajiban anggo jamaatta marusung goluh ningon 20.000 per KK, ris ma ai setiap sektor. Ulang domma selesai pangapohon, lang ope menyetor haganup. Anggo boi namin ulang sonai, ase tong ma pengurus sektor jemput bola. Jenge sibaen catatanni, ase ulang adong perdebatan. Nah, 20.000 itu kewajibanta do ai. Nah, untuk tanggal 11 mangapoi do hita. Nah, siap ai bahat dope jamaatta na marujung. Nah, tontu ulang mardapot-dapot, maningon pengurus sektor jemput bola. Ai kewajiban do ai, lang adong istilahni ai songon na martagih nasiam maila-maila. Alani kesepakatanta do ai. Nah, ai ma na paduahon. Na patoluhon, hita haganupan, bani ibadah partonggoan, parmingguan. Nah, ididah hanami, ya, penerimaanta agak-agak kurang do akhir-akhir on, ya, atap na sadia pe partonggoan, galangan partonggoanta, galangan kebaktian Minggu, ya, minta tolong hanami PHMJ ase itransfer ma. Alani biaya kebutuhan diakonia sosial semakin terus do bertambah-tambah pengeluaranta untuk pos ai. Janah minusni pe sonari domma semakin dalam. Alani ai hita haganupan, mari kita marsiurupan, ase ulang terlalu, ya, terkuras duit ni kuria hu pos ai. Ase dong tong istilahni keluar masuk, keluar masuk, jadi segar. Segar tong istilahni boi biaya operasional lain bisa terlaksana. Ai ma tugah-tugah nami, umben nami, tugah-tugah on itambai hasomanku, sekretaris pakon ni bendahara. Ibere nai panorang. Terima kasih. Benhur ma, Benhur. Ya, selamat malam, banta ganupan. Humbangku lang adong, Abang Sekjen, Abang Purangir, terima kasih. Lanjut, Bang. Ya, terima kasih. Terlebih hubani nasiam na martugas ibagas sadari on. Sonai homa hubani nasiam ketua sektor. Nah, homa bani Bapak Pendeta tene. Terima kasih, domma mardalan dear partonggoanta. Jadi, anggo dipantau hanami nongkan, kameranta ibagas sadari on 50 tene. Jadi malas uhur, arap uhur, ase semakin bertambah. Terima kasih hubani nasiam ketua sektor, na dob mandistribusihon langsung ke majelis juma tanganan. Jadi sebenarnya ringan do horjanta ai, halani maksimum tolu halak do juma tangananta. Jadi gampang untuk manise tene. Jadi on pe sebenarnya boi do datanta ibanta. Seharusni anggo partonggoan haganup jumlahta mar 120 kamera. Tapi on hanya 50. Jadi sonai tawar ni porhanger, lang ibotoh hita aha kendala na bani jemaatta ase lang markebaktian. Jadi boi do ipasungkun hita majelis, atap dong kendala ase marsipatugah hita tene. Atap dong kendala sidea jemaatta, lang boi sidea mengikuti kebaktian, ase boi icari hita solusi naha ase boi sidea riap pakon hita. Nah, berikutni tugah-tugah ma homa on hubani haganup jemaatta, khususnya sektor 1, 2, 3. Jadi komunikasi ni jemaat hubani majelis na manjumatangani ase lebih ditingkatkan. Anggo dong dia-dia hubani nasiam jemaat nami, boi do langsung melalui majelis na manjumatangani tene. Gumma das hubani majelis, das ma hubani PHMJ. Jadi ai ma ase unang adong ibanta kondisi-kondisi lang tarbaen hita tapi pasif hita tene. Jadi andohar jemaatta haganup sehat-sehat, janah boi ma melalui masa-masa sulit on. Memang borat, tapi anggo marondos hubani Tuhan hita, boi do ilalui hita haganup ai. Anggo bekerja sama hita, boi ilalui hita. Jadi lang boi memang single fighter on, harus bekerja sama do hita di antara hita laho melewati masa-masa sulit on. Jadi ai ma tugah-tugah bennami, marsingatan hita, ari Minggu kebaktianta tong dope mar-Zoom. Ipungkah ma kebaktian ai jam 9 pagi, janah domma ibuka hanami Zoom mulai 8.30 tene. Jadi boi saling menyapa hita, boi 8.30 masuk atau lebih menghemat paket, pas kebaktian ai jam 9 pe boi do. Jadi ai ma tugah-tugah nami, salam sehat ma ibanta haganup. Terima kasih ma. Ulahkan nami hubani ketua sektor 2. Bang, ketua sektor 2. Ya. Dong pe. Terima kasih ma hubani nasiam pimpinan majelis nami. Hubanta haganupan, ai ma ra, domma detil tugah-tugah ai humbani seluruh pengurus sektor na hadir borngin on, terlebih hubani nasiam pimpinan nami. Terima kasih ma, salam sehat ma hubanta haganupan, hubani nasiam pe hasoman nami, anggota jemaat, atap pe nasiam hasoman nami majelis na ibagas perawatan, atap pe na isolasi mandiri, podas ma sehat hita homa. Semangat, salam sehat. Semangat. Horas, horas, horas. Ai ise do nangkin ketua. Oh. Ise do tuan rumah ni, kopina lape mardalan. Halo. Kopi. Halo. Kan adong do Gojek, kan tinggal klik do holi, jalo rekening. Ai do. Iya, anggo soal kopi do da. Halo. Seng soal minum kopi au. Jagal do namin, jagal. B1. Ai ma da, sonari on kopi lewat online na mando. Halo. Sopnya ai tambar do ai. Bapak Joni ai kan ai do minum tong. Ya, kopi Joni. Oke, ada. Oke, oke, horas. Salam sehat, horas. Lo mardahan pe, mardahan. Horas, kita terus sehat. Permisi ya, permisi. Oke, Pandita. Oke. Ya, permisi. Bapak Pendeta. Oke, oke. Sehat semua kita. Belum ya. Izin leave dah. Dah. Halo. Selamat malam. Halo, Kakak. Sehat-sehat semua kita.